Qo Imfuleni radio station ukuze ungaphoswa ngalamathuba uqala ngensimbi yeshumi elinambini yotsho ngensimbi yokuqala ngoMvulo uyotsho ngoLwesihlanu. Ufuna ukugcina i-memories, i-videos, ufuna i-photoshoot, i-photograph, wena unomtshato, unomgidi, une-birthday, unomngcwabo, okanye nayiphi na event ofuna ukuyenza, fumana i-full package yakho ehamba ne-sound management kunye no-DJ, kwakunye ngalamini izabe inkulu yakho. Ukhona ke u-Ezam Production, ungabatsalela umnxeba phaa ku-081 705 7257 okanye ubabhalele kuWhatsApp ku-072 540 0750 okanye ubabhalele phayana kuFacebook bangu-Ezam Production. Ezam Production, we capture memories. Imali ayikho, imisebenzi ayikho, ngapha ngabantwana bafuna ukuhoywa. Kodwa konke oko kungatshintsha ngokungena kwaKarishma Security Training. Umsebenzi ungawufumana ngokwenza ikhosi ye-security nathi ukusuka ku-grade E ukuya ku-grade A. Kanti uyakwazi nokwenza ikhosi ye-shotgun, i-handgun kwakunye ne-rifle ukuze uqinise i-security training yakho ube ngumanqanqa konogada. Ngeenkcukacha ezithe vetshe ngasindwendwela kwanamba 21520 Buyiswa Street eBadale Mfuleni kufutshane nesikole eParliament Primary. Kungenjalo usifowunele ku-021 901 0451 okanye kuWhatsApp ku-065 921 3554. Karishma Security Academy, empowering lives, ensuring safety. Ingaba ufikelele ixesha elinzima ebomini lokuba uqhawukelwe ngumtshato, ulimele ngengozi yemoto, usokolisa kukuklema amafa, uthengisa okanye uthenga indlu, thembela kuthi babamananga Attorneys eMontana eGugulethu. Siluncedo lwakho olukhawulezileyo. Ungasithemba ngazo zonke ezinkonzo zezingcaphephe kwezomthetho. Sifumaneka kule nombolo kaNomyayi 069 105 069 105 okanye ungabuza imibuzo kule email ethi attorneyshm@gmail.com. kanti na ku-TikTok siyafumaneka @Hlanga Mananga. Usokoliswa sisifo somzimba ongahle uthathe i-treatment ixesha elide for sona, ngamanye amagama i-chronic disease. Say no more. Ugqirha wethu uDr Mavusi uhlabele kufeni ukhona for wena ngamachiza esintu. Uyamfumana kwinombolo ethi 021 901 0031 mandiyiphinde 021 901 0031. Masibe sempilweni. Popular Play Imfuleni Radio. Ukungabi namali kwenza kungabi mnandi ekhayeni. Ithuba lokuba nawe uhlume lifikile. Zibandakanye nosana olutsha rhaca uWing 3 uzokwazi ukufunda ngcono nge-AI, i-blockchain ne-network marketing. Ditsalele ku 073 1179 226 073 1179 226. Wing 3, thatha lento ayinabungozi.
kumphulaphuli kwemfuleni radio kwindawo zonke esiphulaphule sikuzo embokweni sihleli nomama uKenya the lead apostle emaqhwesheni sihleli noTasicish ngosiyami unzotho. Hallelujah. Sifikile ke inkqubo intsha ithi the revival. I-revival ke uyayazi ukuthi izovusa into ibifile kumuntu obenento bekhe wabanayo kumuntu ongenanto izoqhwitha something. Hallelujah. We are here this evening to preach the gospel of Jesus Christ, to announce the good news of salvation. Sizokwazisa uthando lukaThixo ludisplaywe emnqamlezweni ngoYesu unyana wakhe kuphela komzeleyo. Andambi ndodwa ke ndihamba ke noApostle Mgunyazi bakhona bamkhaphile kodwa sabulisa pha exesheni ixesha is 12 minutes past 9 kungecawa. Hallelujah. Kuzoba mnandi ke siniphethele umculo omnandi siniphethele a message of hope, a message of love, the good news from heaven. Size messengers eziphethe letter ebhalwe nguThixo ngawe. Hlala nathi ungasuki apha, grab a cup of coffee uhlale apho nathi lounge ubusemotweni uqhube nje ujonge ispeed sakho kungecawa. I know eCape Town kuthiwa uSunday is for the lovers and it's the Sunday chill. Gotta drive with caution. Hallelujah. Sisenkqubeni ethi imvuselelo, the revival sizobuyisa ithemba. Hallelujah. Makhe siyephake engomeni ka Nozipho weJoyous Celebration ingoma ethi uyikho konke empilweni yami Jesu. Hallelujah. Xa ndingenawe andiphelelanga kodwa ndipheliswa ukuba ndibe nawe. Nawe ke ungamthatha lo Yesu esingaye tonight. Kuyacaca into yobana uba when he is not there, there is a missing puzzle ebomini bomntu. Hallelujah. Uthi xa ndinawe ndiphelele. Siyabulisa ke kuTikTok, siyabulisa napha kuFacebook ethi Mfuleni Radio live. Sibulise ke napha kuwebsite yethu at www.mfuleniradio.co.za. Kanti siyafumaneka na kuTikTok kumfuleni radio. We are live also there, and on my handle late Apostle Phumla Kenya kuTikTok wami. Ndiyabulisa, ndabona bayathuleka bangena our lovers listeners zamfuleni radio masi
will meet you at your need. Today, open your heart for something new. Your long-awaited major breakthrough shall manifest today. Yimini yakho yokhunjulwa nguThixo. Imvuselelo iziselonto. uThixo uthi xa kethetha ku-Exodus chapter 3 ethetha nenceko yakhe uMoses emthuma uyokhulula uIsrael, ndikuvile ukukhala kwabantu bam, ndizibonile intsizi zazo, the tears you cry early mornings of the hours where there is no friend. God has heard that prayer. Today yimini yokuphendulwa kwakho baba, siyathandaza egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Alpha and Omega, maxhoba yakhawuleza, ndinguye endinguye, oh uNkulunkulu ophilayo. We invite your divine presence in this program. Thatha inkundla, thatha ubukhosi. Let your glory fill this studio. Let your divine power fill this studio. We pray that, Lord, through the airwaves, you visit homes, you visit your people that have cried numerously to you, oh God. Besithi uphi uThixo uma kunje, touch and change their lives for your glory. We pray for miracles to take place. Watu wakungena e-Egypt washiya umzila nge-10 plagues, uhamba nethintitha uMoses. You are here tonight ngo-Apostle Mgunyazi, thatha ubukhosi. We pray for the unction of the Holy Spirit to interpret the message to the hearer. We pray, oh God, for the heart that is receptive in Jesus' mighty name, and we thank you, Lord. Apostle, nazi izimvu zikaThixo, naba bantu bakaThixo, welcome enkqubeni. Emveni kokuba utata esifakele intengiso, ndicela ukuthi ubudlise, uzazise inkundla ndinikela kuwe, mna ndawuthatha pha ekugqibeleni xa sesivala. Ndinikela kuwe ke Nzotho, ke singene intengiso. Ingaba ufikelele ixesha lenzima ebomini lokuba uqhawukelwe ngomtshato, ulimele ngengozi yemoto, usokolisa kukuklema amafa, uthengisa okanye uthenga indlu? Thembela kuthi Baba Mananga Attorneys eMontana eGugulethu, siluncedo lwakho olukhawulezileyo. Ungasithemba ngazo zonke ezinkonzo zezingcaphephe kwezomthetho. Sifumaneka kule nombolo kaNomyayi 069 105 396 069 105 396, okanye ungabuza imibuzo kule email ethi attorneyshm@gmail.com. kanti na ku TikTok siyafumaneka @Hlanga Mananga. Sasaza babekekileyo, Amen. Apostle Khundulu, Amen. wakunye noba uNzotho. Hallelujah. Hlele Nkosi yethu Yesu, ndibulise kubaphulaphuli bemfuleni radio. Hallelujah. Ngendawo abaphulaphule bekuzo, emakhaya, emisebenzini. Kuzo Hallelujah. zonke nje indawo eniphulaphulene kuzo bantu bakaThixo, nawe wena ophulaphule usesibhedlele. Amen. Size kuwe ukubonisa uthando lukaThixo. Amen. Uyakuthanda uThixo kakhulu. Oh, glory to Jesus. Lokona ohleli kuyo nokuba yeyiphi. Nkosi yami. Namhlanje uyaphuma. Hallelujah. Egameni likaJesu Jesus. waseNazaretha.
emva komboko nguApostle XS Mgunyasi Hallelujah. X ongasolveki Hallelujah. bathi solve for X akasolveki uX ngoba uhamba nenceba kaThixo. Hallelujah. Ushweme isibongo ulimakhwe Hallelujah. ikhaya liphaya qoboqobo ikhaya isikamawukhu Amen. kwanto zophukayo kodwa sophuki ngoku ngoba sikho ukuba sizihlanganise nezophuka. Jesus. Malibongwe igama lenkosi. Amen. Sikhona kapha eCape Town ngenxa yomsebenzi kaThixo. Hallelujah. Andihambi ndodwa ndihamba noLady Apostle Mgunyasi. Hallelujah. Unkosikazi wami uMamcweha. Intombi yaphaya eNgcobo. Ndikwahamba ke nosisi wethu othandeka yenkosini usisi Foli Njinka uMandungwane. Hallelujah. Ndikwahamba naye ke nomfundisi uDali uhlathulisa. Amen. Umhlali ke yena ke walapha emfuleni. Hallelujah. Hallelujah. Umfundisi uDali. Hallelujah. Siyambonga ke uThixo kakhulu. Hallelujah. Egameni lenkosi uYesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Umfundisi uDali Cuba. Amen. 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 Asibulele kakhulu ke phako tata. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Ngizawubetha utata Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. The house is full. Hallelujah. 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 Amen. elithuba lokuba sizokufika e-studio. Hallelujah. Kushushu ziyabuya. Glory to E-studio, Jesus. kumnandi mphulaphuli. Amen. Ukuhlala nabasasazi. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Abasasazi bangabantu babonela kude. Kodwa xa sowufike phakathi kwabo uva kamnandi. Amen. Siyambonga uThixo kakhulu. Siya ezwini lenkosi. Hallelujah. Phaya kwindumiso 85. Hallelujah. Verse 6, 7 and 8. Ifundeka ke ngolhlobo. Akuyi kubuya usiphilise na. Abantu bakho bavuye ngawe. Oh my God. Sibonise inceba yakho Yehova.
siphe usindiso lwakho. Amen. Mandive oko ayakuthetha uThixo uYehova. Jesus. Hayi uthetha uxolo kubantu bakhe. Amen. Nakwabakhe benceba. Bangabuyeli ke ekunyabeni kwabo. Hallelujah. Inene usindiso lwakhe lusondele kwabamoyikayo. Amen. Ukuze luhlale uzuko ezweni lako wethu. Hallelujah. Kwi-English Bible ifundeka ngolhlobo. Revive us again. Oh yes. Oh God. Jesus. I know you will. Amen. Give us a fresh start. Glory. And all your people will taste your joy. Amen. And gladness. Hallelujah. Pour out even more of your love. Hallelujah. Reveal more of your kindness. Glory to and Jesus. Restore us back to you. Now I will listen carefully Hallelujah. for your voice and wait to hear whatever you say. Hallelujah. Let me hear your promise of peace. The message everyone of your godly lovers longs to hear. Hallelujah. Don't let us in our ignorance turn back from following you. For I know your power and presence shines on all of your devoted lovers. Amen. Your glory always hovers over all who bow low before you. Amen. Lelizwi likaThixo Amen. uThixo makalisikelele. Glory to egameni Jesus. likaJesu Amen. Kristu waseNazaretha asisikelele sonke ngalo. Hallelujah. Amen. Baphulaphuli bemfuleni radio sikho kule ndawo ukuba sizovuselela njengoba sekuchiwo kwathwa lenkqubo inkqubo ebaluleke kakhulu ebomini bethu sonke okuba sivuselelwe. Hallelujah. Nanga ke amazwi inkosi wabeke enhlizweni yami bathi onyana bakaKora ngoba incwadi endumiso mpostile ukhundulu. Hallelujah. Ibhalwe ngabantu abaninzi kodwa umntu oqamileyo ngenxa yendumiso zakhe ezithande ukubaninzi nguDavide ukumkani wakwaIsrael. Hallelujah. Indoda after God's heart. Wathi uThixo xa etsho wathi le ndoda isemva kwenhliziyo yami. Hallelujah. Glory to Jesus. Unganhliziyo kaThixo uDavide. Kodwa inyaniso ke baphulaphuli beziko labantu wemfuleni radio kukuba sisazise ukuba indumiso le ayibhalwanga ngumuntu omnye. Amen. Yabhalwa ngabantu abaninzi. Hallelujah. Moses ukhona phaya. Glory to Jesus. Indumiso 90. Hallelujah. Amen. Apho athi wabalikhaya kuthi kwisizukulwana ngesizukulwana kungekazalwa zintaba nazinduli. Glory to Jesus. Athi xa egqibelisa indumiso yakhe uMoses athi sihluthise kwakusasa ngenceba yakho. Oh hallelujah. Glory to Jesus. Athi sivuyise kangengemihla esacinezelwa ngayo. Amen. Abuye athi zimasa isenzo sezandla zethu usizimase sona. Baphulaphuli bemfuleni radio egameni likaJesu kanti ke ibhaliwe nangumbhexeshi kwayari uAsaph. Glory to Jesus. Indumiso le kanti ibhaliwe nangomnye umfo owayesenhlizweni kaThixo ekuthiwa nguYuduthun. Ibhaliwe nangabantu ababesebenza under leadership kaEzra. Glory to Jesus. Amen. Yabhalwa ke nangonyana bakaKora. Amen. Glory to Jesus. Hallelujah. Apha ke onyana bakaKora babeka inhlungu ngoba bacinezelekile ngabezizwe. Glory to Jesus. Ngoba uThixo wayiba nethuba xa efuna ukubabuyisa abayekele kwabezizwe. Kodwa ke ngoku bakhumbule ngoba bayayazi mphulaphuli wemfuleni radio okuba banoThixo ophilileyo. Nkosi yami. Amen. BanoThixo kwazi ukuhlamba. Glory to Jesus. BanoThixo kwazi ukucudisa ingongoma. Amen. Glory to Jesus. Babuyele kuye. Hallelujah. Ngokuzithoba. Ngokuke bayabhala ke apha uthi ke uverse 6 akubuya usiphilisena
abantu bakho bavuye ngawe. Nkosi Glory yami. to Jesus. Jesus. Abantu bakho bavuye ngawe. Bavuye ngawe. Esingesini kuThiphithi ithi revive us again. Oh God. Oh God. Oh, I know Jesus. you will. Amen. Give us a fresh start. Amen. Baphulaphuli basemfuleni. Baphulaphuli bemfuleni radio. Sizena lamazwi okuba sivuselelane ngawo. Amen. Glory to Jesus. Glory. Uthi omnye xa ichaza indaba yemvuselelo uthi it is when the life of Christ is being poured into us. Amen. The life ubomi buka Hey, Christ. Jesus. Hallelujah. Ubomi ke buka Christ bubomi boloyiso. Watsho kuJohane chapter 16 wathi ndiloyisile ihlabathi. Amen. Hallelujah. Amen. Ningoyiki ndiloyisile ihlabathi. So when the life of Christ is being poured into our hearts, Hey, Jesus. sinikezwa victory. Amen. We are more than conquerors. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. So uvuselelo ke olu, especially imposti lukhundulu. Amen. Ngexesha le-New Testament. Amen. Ngexesha le-dispensation of grace. Amen. I-era yobabalo. Wow, Glory to Jesus. Ngoba Amen. phaya kwi-Old Testament kusebenze kakhulu umthetho. Amen. Athi obhalayo nzotho kuchapter 1 kuncwadi kaJohane athi umthetho weza noMoses. Hey. Kodwa ubabalo lweza noKristu. Athi Amen. enzalisekweni. Hey, Nkosi Hallelujah. yami. In the fulfillment. Hallelujah. In the fulfillment of things. Hey, The Jesus. grace of God manifested. Amen. Glory to Jesus. Ngoba umthetho wona wophetha ama restrictions. Oh, Othi Jesus. uba wenze lento uzawuxulutywa Hey, ngamatye Nkosi yami. ufe. Ungenanceba. Awungena ncebo Yo. umthetho mpostoli. Wawungena ncebo umthetho. Glory to Jesus. Amen. Ndike ndimvele umuntu othi akwaba ndandiphila ngela xesha lo Moses ndithi Thixo Yo. akayazi into ayithethayo ngoba wenza into ethile uyabulawa ngoko nangoko. Amen. Abanye babevulelwa umhlaba bangene bangcwatywe Bagwinywe nguwe bephila. behleli. Glory to Jesus. Jesus. Yiyo ke ngokulando ngexesha lokufika kukaYesu kubanjwe umama Hey. enze isono. Hey. Wabanjwa waviswa. Nkosi Into yami. ke ngixakayo kukuba wayengasenzi yedwa isono. Hey. Kodwa kuvakali ukuba umuntu oyesenza naye Uphutata. ukhona apha Hey, emangalelweni. Jesus. Glory to Jesus. Amen. And it challenged Christ lonto leyo. Amen. Yoba kuziwe nowesifazane. How, Kungaziwa Jesus. nomuntu ongutata. Amen. Ngoba kwi-Old Testament umuntu ongutata waye more of Umuntu ongumama. umuntu ongumama. Amen. Umuntu ongutata wayenepower kakhulu. Hey, over Jesus. umuntu ongumama. That is why bamshiya. Hallelujah. uKristu ke ngoku yamchallenge lento. Amen. Uba ndingamgweba noba onileke kodwa uba ndingamgweba kwi-dispensation yegrace. Yegrace. Kuba igrace le indim, igrace le Hey, izenam. ndifikile. Lord ndifikile. Hey. Glory to Jesus. Oh, babalo Kuke wabhala kaThixo. phansi ngomnwe mphulaphuli wemfuleni radio wathi ongenaso isono Hey. makathabathe ilitye amxulume. Jesus. Wathi aphakamisa inhloko babe bemke bonke. Amen. Glory to Jesus. Wasinda umama. Amen. Wathiwa No. uyahamba ungaphinde Siyalibonga wone. ubabalo. Praise the Lord. Jesus. So abaphulaphuli bemfuleni radio sisothandweni Amen. sisebabalweni Amen. kwixesha esiphila kulo. Amen. Glory to Jesus. Glory to Now Jesus. abaphulaphuli ke sizene emvuselelo. Hallelujah. Ethi kuloo ndawo kuyo nakwisimo kuso Amen. uyathandwa nguThixo. Amen. Nakuba sizophakamisa sizonqanda. Amen. Ngoba ungazibulali. Hey. Ngenxa yemeko ojongene nayo. Hallelujah. Next to the problem Oh, there is a solution. my God. Yes, the solution Lord. is in Christ. Amen. The solution is in grace. Hallelujah. The grace of God. Amen. Athi uThixo xa Hey, ethetha Nkosi yami. uPawulos efumene uviko enyameni athi ubabalo lwam lukwanele. Amen. My grace is sufficient to you. Amen. Glory to Jesus. Amen. Noba uvaka buhlungu kodwa Hey, ubabalo lukaThixo Jesus, lwanele. Amen. Ukwimeko ojongene naye ebuhlungu. Oh, my nongaphangeli. God, my Glory to Jesus. Jesus. Ubabalo lukaThixo lukwanele. Amen. Ukulaa meko Siyabonga, unenephethi Nkosi. niyagula. Hallelujah. Ubabalo lukaThixo
Glory to Jesus. Kubesosimo Amen. abantwana betshaya idrugs. Hey, my God. Hallelujah. Hey. Ubabalo lukaThixo Amen. ungazibulali. Yebo. Lonto. Oh my Futhi Jesus. ungasoli. Siyabonga Glory bawo. to Jesus ngoba Jesus. sekufutshane uba ukhululeke. Amen. Glory to God. Amen. Sekufutshane emphulaphula emfuleni radio okuba ukhululeke kwesimo. Hallelujah. Sizowuyalela ebusuku. Amen. Namhlanje sizowuthetha. Hey, nenhlungu Jesus. ojongene nayo. Amen. Ngegama likaJesu. Ngegama likaYesu. waseNazaretha. Hallelujah. Sizowuthetha neminyango. Hallelujah. evalelekileyo. Ngegama Ngoba likaYesu. mayivuleke. Jesus. Ngegama sizowukhomanda. Oh, yes. For we have been In the given name the of power and the Jesus. authority Amen. to speak kuzo zonke imeko Amen. abantu abajongene nazo. Kunjalo. Mphulaphuli Oh, wemfuleni hallelujah. radio egameni likaJesu Kristu ngiva Hallelujah. amandla Ha, ha, ha. angummangaliso ngiva amandla Oh, mama. sonke izindlu Jesus. zabantu bakaThixo Hallelujah. abaphulaphule kuzo. Kuzo zonke indawo Glory abantu to bakaThixo Jesus. abaphulaphule bekuzo. Yes, Lord. Kukhona ilifu lenkazimulo. Hey, amen. Ngegama likaYesu. Ukuba abantu bakhe Kunjalo. baphile, ukuba abantu bakhe bavuyiswe. Amen. Inhlungu ojongene nayo iphathela uvuyo. Amen. Glory to Jesus. Jesus. Usabumbulela uThixo ngegama. Amen. Uba kudala usifa abanye Hey, bevuya. Nkosi yami. Bebulela. You are next. Amen. Amen. Yes. Egameni likaJesu. Ngegama likaYesu. waseNazarela mandaya. Oh, Osabadaya namasa. labashataya. Harabayendelebesa. Hallelujah. Glory to Jesus. Oh, ayangena emakhaya. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh, yes. Hey, Jesus. Glory. Amen. Hallelujah. Ukuba uThixo adala into Amen. entsha ebomini bakwakho. Amen. uIsaiah 43 Hey, wathi Jesus. ngiyawenza into entsha. Amen. Ithule ngoku. Amen. Angiyazina. Hey. Mina nisabuya nikhumbule Amen. izinto zamandulo. Hey, Yebo, Jesus. mphulaphuli wemfuleni Hallelujah. Naku uThixo senza into entsha. Amen. Ebomini bakho We namhlanje receive ebusuku. the new thing. Egameni likaJesu. Hallelujah. Ngiyabasizela. Jesus. Abalala namhlanje Ah, besithi, Jesus. simfumene. Hey, Thatha, Jesus. uyavuka sekuthethwe enye Yay, into. glory. Ubomi bakho Hallelujah. Thatha, Kunjalo. ihlakathe. Amen. Uzawuphetha ubungqina. Hey. Nawe wena ogulayo, God of drastic sithetha changes. ukuphila. Amen. Egameni likaJesu. In Jesus' Want to name. revive us again, that your people may rejoice. Oh, yes, Ukuba abantu Lord. bakaThixo bavuye. Hallelujah, Mphulaphuli, hallelujah, wemfuleni hallelujah. awudalwanga nguThixo, Oh, obakuvise Nkosi. kabuhlungu. Hallelujah. Zonke izinto zisuka otshabeni lwento eyenziwe nguThixo ngoba wathi uSathana apho Hallelujah. wakha khona mazawuchitha. Amen. Glory to Jesus. Glory. But praise God. Hallelujah. Ngoba uThixo uyasilandelela. Hallelujah. Ngothando lwakhe, Amen. ngenceba yakhe, Ah, ngobabalo lwakhe. Jesus. Egameni likaJesu waseNazaretha sikhona emva komboko sizodeclare. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Izinto siyatshintsha namhlanje ebusuku egameni likaJesu. Amen. Wena kwakho vuma. Amen. Uthixo akuvuselele. Hallelujah. Akakuvuselela uThixo namhlanje. Oh, yes, Lord. Mphulaphuli. Oh, thank you, Abanye benu Jesus. niyamazi uThixo. Oh, Namhlanje Jesus. sizothi buya. Amen. Buya mntwana ubuyele Ubuyele ekhaya. ekhaya. Hey, Nkosi yami. Wasindiswa. Hey, Uyalwazi Jesus. uthando. Amen. Ngencamisa. Hallelujah. Hallelujah. Wabuya ke ngenxa Hey, yesimo. Nkosi Wayeka yami. endleleni. Kodwa namhlanje sizothi Hey, buya. buya mntwana Buyele ubuyele ekhaya. ekhaya. Hey. Egameni likaJesu Oh, uyathandwa. Jesus. Wena othi ndakude. Uyathandwa. Uyathandwa. Hey, Nkosi Glory to yami. Jesus. Oh, Akivaphila abantu hallelujah. kuwe. Kodwa izulu Hallelujah. aliva phansi. Hallelujah. Amen. Our God is the Hey, God of a second Jesus. chance. Hallelujah. Baphulaphuli bemfuleni radio egameni likaJesu waseNazaretha. Awubuya Siyabulela usiphilise bawo. nawo.
Hey. Uya usiphilise na. Oh, Awubuya hallelujah. usiphilise na. Hallelujah. Uthi ke lo wesingesi uthi oh yes I know. You will. Hallelujah. Alamaya. Hey, Jesus. Oh yes I know. With a confidence. Ne-confidence. Oh, hallelujah. Une-boldness. Amen. Ngenxa yokumazi. Hallelujah. uThixo, Hallelujah. uMthixo Oh, amen. oyinceba. Amen. uThixo Oh, hallelujah. oluthando. Hallelujah. Akalandi izilandu uThixo wethu. Hallelujah. Hallelujah. Akasilandi izilandu. Merciful God. Obuyayo uyamamkela. Buya mntwana kaThixo Merciful namhlanje God. ebusuku. Egameni lika Jesu Hallelujah. waseNazaretha buyela kuJehova namhlanje wena Amen. ongazange kwakuye endlwini kaThixo khawumatshe ubuyele kuThixo Amen. namhlanje ebusuku Amen. egameni lika Jesu uthi uqala iveki uyiqale usisidaba esitsha Amen. egameni lika Jesu. siphinde sabuya siva amandla siva amandla amangalisayo oyana masakhathala noshakhathala uye nalabadaya samaya khodeya labashana yes siva amandla sivuvuyo lokuthetha nabantu bakaThixo sibonakala lisebuhleni uthando likaThixo Thixo demonstrator ubuhle bakhe demonstrate uthando lwakhe ngobomi bethu kuni baphulaphuli niyathandwa yanithanda izulu benisathetha ke nongekasindiswa hallelujah Amen. ndithetha naye nalo wayesindisiwe Hallelujah. wajike endleleni Hey Nkosi. namhlanje siphethe uvuselelo Oh, lokuba uya merciful mntwana buyele God. ekhaya nawe wena ongekasindiswa namhlanje Oh, Jesus. siyathanda kuba sikuvulele lo mnyango Hallelujah. uyabizwa nawe Oh, uthandiwe Jesus. asikhathali i-background yakho Hallelujah. ithini, asikhathali Hallelujah. uzalwa ngubani Jesus. asikhathali ukuba utata wakho okanye umama wakho awumazi kodwa Hallelujah. uyaziwa lizulu uba Amen. osalayo ukhona Hey Nkosi glory to yami. Jesus mpostile sijongene nemeko Hey ezinzima zabantu Jesus. athi omnye animazi utata Hey animazi Nkosi. mama Hallelujah. ndikhuliswa ngumakazi Hey, omnye athi Nkosi. nda-adoptwa Ah, glory to Jesus. Jesus but along the way Hey. ndafumanisa uba andinguye owalapha kodwa Amen. uyaziwa lizulu Hey Nkosi futhi yami. uThixo une-plans ezinhle ngayo Amen. njengokutsho kukaJeremiah Hallelujah. u-29 Amen. ethi zinhle ingcinga Endinazo. endisingayo ngayo Hey I've got azinabubi. good plans Hey to give Jesus. you a better future Amen. Mphulaphuli, A yes, better future. singatshintsha Hallelujah. isimo sakho Hallelujah. namhlanje ndiyakucenga Oh, khawuvula inhliziyo. samkelele uYesu Khawuvula Oh inhliziyo. hallelujah Khawuvula samkelele inhliziyo. uYesu Oh, ukuze mphulaphuli. namhlanje ubizwe ngoba Amen. umntwana kaThixo Hallelujah. Glory to Jesus elithi iBhayibhile uYesu weza kwabakhe Amen. bazabakhe abamamkela Abamamkela. bonke Hey. abamamkela Hallelujah. Glory. babengabantwana bakaThixo BakaThixo. xa usamkela uYesu wamkela igugu Amen. lokuba kubizwe ngoba Glory to Jesus. uba ne-DNA Hey Nkosi yami. kaThixo Ubhalwe kwi-Home Affairs zamazulu. chromosomes
zasezulwini. Hallelujah. Glory to Jesus. Hey, praise the Lord. Nkosi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So namhlanje ke asizisa ngenye into. Amen. Sizise usindiso. Amen. Sizise ubabalo likaThixo. Amen. Glory to Jesus. Glory to Obalukwanele. Jesus. Amen. Empilweni yakho egameni lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Sithetha ke apha sithetha ngendoda Amen. eyoyisayo eCalvary. Hey. Sithetha ngendoda Enqobe konke. eyanqoba Hey, ithuna. Jesus. Yanqoba ukufa. Uyayedwa. Sathana. Oh. Yanqoba amadimoni. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. The first and the last. Hey, Isiqalo Jesus. nesiphelo. Hallelujah. Hallelujah. Xa uhlangene naye, zonke izinto ziphelele. Amen. Njengoba uthi kwalomculo becula Hey, apha Jesus. uNozipho Phiri. Hallelujah. Athi kanti naye Ndiphelele. ndiphelele. Oh. Glory to Jesus. Amen. Xa ndinaye ndiphelele. Hallelujah. Ngikuthandaza ke nawe mphulaphuli. Amen. Ewe Mfuleni Radio. Amen. Phakamisa izandla zakho. Hallelujah. Uvule inhliziyo yakho. Glory. Uthethe lamazwi emva Glory. kwami. Uthi Nkosi Yesu. Nkosi Yesu. Ndiyakwamkela. Ndiyakwamkela. Ngene enhlizweni yami. Mhlambe ngegazi lakho. Mhlambe ngegazi lakho. Olela izono zami. Philisa izifo. Philisa izifo emzimbeni wami. Undikhulule. Undikhulule kuzo zonke imbophelelo zotshaba. Egameni likaYesu. Ndiza kukhonza yonke imihla yokuphila kwami kuze kube phakade. Bethela izandla ngoba Hallelujah. Oh, siyabulela ngegama likaYesu. Namhlanje ufumene igama elitsha. Phaliwe encwadini zobomi. Hey, likhutshiwe igama lakho kwaSathana. Libhaliwe ebukumkanini bamazulu. Hallelujah. Hallelujah. Asiqhubeleni uApostle Zandla. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga uThixo. Bakhulekile abantu, basindisiwe abantu, bahlangulwe abantu, baphilisiwe abantu. Kholwa mphulaphuli weMfuleni Radio. Izinto zikaThixo zamkelwa ngokholo kwenzekile. Makhe sijonge phaa kumakhasi onxibelelwane abahleli nathi sibulise sijonge bangubani othi mna ndihlele nanku ke uMathiza Dube ethi ndihleli nani Apostle Madube naye uAsanda Mdenane ndihleli nani mama umpostile. Okay, uphaya Samora uMadube useMossel Bay. Hallelujah. Umpostile naseMossel Bay bamamele. uAsanda Mdenene uthi ndihleli nawe mama umpostile uKhelo ntathu umpostile umgunyazi eSamora Mashele. Uyaphinda yangena uMathiba Dube uthi molo tata umgunyazi nda ordainwa ngulotata enkosi tatamu. I am an evangelist today with your anointing. Uyaphinda uyabulela uMaasi pha nanku exhoma izandla ungenile ke na uthabile eqwashu uthi sihleli nawe my father emfuleni. Amen. Nankuyana nomvula vuvu uthi amen tata. Nankuyana obukiwe Semu Khayelitsha molweni Martha sihleli nawe Khayelitsha ungenile ke uMaasi wonwabile uyavuseleleka. Hallelujah. Kumnandi ke baphulaphule xa sihleli nabantu enqubeni ngoba inqibo lena yeyenu. Kumnandi ukuva ukuthi niyavuseleleka. Siyambonga kakhulu uThixo. Sibulela kakhulu kwisicaka sika Jehova. Sophinda sidibane apha next week ixesha ngo9 p.m. Umuntu uyakhululwa noba uSathane efuna noba engafuni. Namhlanje ukusukela namhlanje emvuselelo uyakhululeka ngegama lika Yesu. Amen. Ezinkqubo ke ze live phaya ubuye kuMfuleni Radio ku Facebook uzaphinda uyimamelele emvuselelo uphinde ulimamele kakuhle ilizwi. Sawuya ke phango Thabile Kamyeni esithi eShilo. Siyabulela until sidibane next week same time Sunday ngecawa ngo9 to 10 sitrain eseshayo sine yure qha kodwa I tell you ukuthi your life will take a 90-degree turnaround. Your life will be transformed. God bless you. Amen. Ja